Läheme siis esimese teema juurde, majanduspoliitika olemus ja põhimõtted. Majanduspoliitika olemus ja ma tahaks loota, et teil kõigil on mikroekonoomika ja makroekonoomika kursused ära kuulatud ja eksamid edukalt sooritatud. Nüüd läheme majanduspoliitika juurde ja alustame sellest, et majanduspoliitika vaatab probleeme laiemalt ja filosoofilisemalt ja tihti ka pragmaatilisemalt ning isegi küünilisemalt, kui seda teevad mikroekonoomika ja makroekonoomika. Majanduspoliitika arvestab kultuuri, religiooni, sotsiaalset võrgustikku, geopoliitikat, üldisi arenguid maailmas või regioonis ja mida iganes, lihtsalt seletades, elu ei käi maailmas ainuüksi pakkumis ja nõudlus kõvera järgi. Ja majanduspoliitika lähtub mitmetest tõsiasjadest. Majanduspoliitika lähtub alustuseks sellest, et turg pole täius. Ilmselt teile mikroekonoomikas, makroekonoomikas on räägitud, milline on täiuslik turg. Üldjoontes tavaliselt öeldakse nii, et täiusliku turu eelduseks on kaupade homogeensus, majandusagentide suur arv, kokkulepete puudumine majandusagentide vahel, vaba sisenemine turule ja vaba väljumine turult, täielik informatsioon hindadest. Aga reaalses maailmas turg ei ole kaugeltki mitte täiuslik. Reaalses maailmas turg ei suuda innamehanismi kaudu garanteerida kõigi ühiskonnale ja tema liikmetele vajalike hüviste tootmist piisavas koguses. Ja turg ei suuda vältida mitmesuguste kahjulike mõjude tekkimist. Mängus on igasugused nähtamatud tegurid. Eetika ja usaldusväärsus ja sotsiaalne kapital ja mis iganes ja pealegi need kõik muutuvad ajas. Ja agentidel endil on palju nähtamatuid ja raskesti mõõdetavaid karakteristikuid. Olgu see siis IQ, privaatinfo, moraalirisk, eelistused, pingutuste tase või mis iga. Ja majandusprotsessid on tõenäosuslikud ning majandusagendid vaeb teabega ja piiratud ratsionaal. Nii et turg pole täiust. Veel hullem on see, et riik pole täiust. Riiklikud otsustajad ei valda tihti piisavat asjakohast teavet. Nad lihtsalt ei tea kõik. Ja mis veel hullem, erinevad huvigruppid püüavad nendele otsustajatele pidevalt ette sööta vale info. Ja riiklikud otsustajad ei lähtu üksnes üldsuse huvidest, esinevad poliitikatõrked demokraatiamehhanismis, esinevad haldustõrked avalikus halduses. Labaselt seletades kõikjal on loodrid, lollpead, altkemaksuvõtjad ja vargad. Asi ei ole täiuslik. Asi ei saagi täiuslik olla. Ja üldse, igal pool, alati
ning kõigil tasanditel võtavad otsuseid vastu piiratud teadmistega inimesed, kes lähtuvad oma väärtushinnangutest, oma arusaamadest, oma hirmudest, oma ootustest ja oma kogemustest. Omamata ligi lähedaseltki terviklikku pilti toimuvast või aru saama üksikute otsuste teise ja kolmanda järgu taha järgides. Nii et turg pole täiuslik, riik pole täiuslik. Ka inimesed ei tegutse arukalt. See tähendab, nad ei maksimeeri oma kasusid või mis veelgi keerulisem, mõistavad kasusid väga erinevalt. Inimeste valik kud ole ju alati omakasu püüdlikud ja ratsionaalsed. Inimotsuste liitmine turgudel või valimistel ei anna parimat võimalikku tulemust. Inimesed ostavad ju asju, mida neil absoluutselt vaja ei ole. Inimesed on valmis maksma absurdset hinda brändide või jumal teab mille eest, naabrite kadeduse eest. Ja inimesed hääletavad valimistel populistide ja lollteade. Inimesed lihtsalt eksivad või siis oma kasude maksimeerimise asemel tahavad hoopis ennast teostada või ajalukku minna või naabrimeest kiusata või uudisimu rahuldada või nalja teha või mis iganes. Vaadake kas või siin pisikeses Eestis siin mitmed 1990. aastate tublid tegijad on ärist loobunud ja tegelevad millegi muuga, kirjutavad viletsaid kolumne ja viletsaid luuletusi ja reisivad ja teid tüütas lihtsalt ära see kasumi maksimeerimine. Järgmine häda on selles, et kapitalism ja demokraatia ei sobi kokku. Ei sobi kokku sellepärast, et efektiivsus ja võrdsus ei sobi kokku. Kapitalism eeldab majandusliku efektiivse saavutamiseks kapitali kontsentratsiooni. No väheste inimeste kätte. Sel juhul vaesed tarbivad vähe ja rikastel jääb üle investeerimiseks. Vähestesse regioonidesse, et tekiksid klastrid, tuumad ja perifeeriad. Majanduskasv saab ju toimuda vaid tiheda asustusega regioonides. Hõreda asustusega regioonides pole kunagi mingit majanduskasv toimunud. Ja vähestes ettevõtetes tekiksid mastaabisääs efektiivsed suurettevõtted ja mis iganes. Ja ühes sellega tekib paratamatult ebavõrd. A demokraatia vastupidi rõhutab võrdsust kui väärtust ise eneses ja püüdleb sotsiaalse õiguse poole ja samuti nõuab demokraatia võimu dekontsentratsiooni, mis kaugeltki mitte alati ei pruugi majanduslikult efektiivne. Järgmine aga on see, et efektiivsus ja õiglus ei sobi kokku. Sotsiaalse õigluse või vähemalt õiglustunde suurendamine on sageli võimalik vaid majandusliku efektiivsuse vähendamise arves. Ja vastupidi, majandusliku efektiivsuse suurendamine
on tihti võimalik vaid sotsiaalse õigluse või õiglustunde vähendamise arvel. Õiglus ei olegi majanduslik kategooria. Õiglus on hoopis eetiline kategooria. Ja kitsalt majanduse jaoks on parim selline lahendus, mis tagab suurema tootlikkuse, kõrgema tootlikkuse. Siis majanduslikud ja sotsiaalsed eesmärgid ei lange kokku. Siin vaid mõned poliitiliselt ebakorrektsed näited. Vahetustega töö. On muidugi palju eluvaldkondi, kus tegevus peab toimuma ööpäev läbi. Aga üldiselt tavalised tootmisvaldkonnad, kus on võimalik töötada 8 tundi, tekib selline olukord, et kui teil on kallid seadmed, siis majanduslikult otstarbekas on neid kasutada 3 vahetuses, 24 tundi ööpäevas, 7 päeva nädalas, 365 päeva aastas ja lisaaastal veel 1 päev rohkem. Ja majanduslikult on täiesti üheselt väärt. Aga öötöö tootlikkus on paratamatu. Väiksem. Esineb rohkem tööõnnetusi. Öötöö mõjub inimeste tervisele halvasti. Perekond laguneb, lapsed lähevad raisku ja mis iganes. Need on vastuolu majanduslike ja sotsiaalsete eesmärkide. Alkohol ja tubakas. Noh, me nagu sõnadest võitleme joomise vastu, võitleme suitsetamise vastu, aga olgem ausalt, riigi eelarvele on see lausa kullauk. Kui nüüd püüda asju rehkendada, siis ilmselt alkoholi kogukahju ühiskonnale on siiski suurem kui see, et riigi eelarvest rahas. Aga tubakaga on asi hoopis kahtlane, ilmselt ütleme riigile tervikuna siiski suitsetamine on kasulik. Miks ta kasulik on? Suitsetajad surevad nooremalt ja ei koorma pensionifondi. Arvutused näitavad seda, kuigi ükski poliitik sellist juttu ei räägi. Suitsetamine on riigile kasulik. Üldse pensionipõlve pikkus. Jälle, kui vaataksime asja küüniliselt ainult majanduse mätta otsas, siis oleks optimum selline, et inimene pensionile mineku päeval otsapannaks, et ta ei koormaks pensionifondi. Aga siin on jällegi väga sellised majanduslikke ja sotsiaalsete eesmärgid. Kaasaegne meditsiin üldse. Euroopa Liidus meditsiin moodustab SKP-st üle 8%, USA isegi üle 13%, Eestis seda midagi 5% ringis. Üldse asi on suuresti ummikusse jooksnud. Enamik inimesi põeb ise paranevaid haigusi ja sureb haigustesse, mida pole võimalik ravida. Nii et jällegi siin tekib nagu neid majanduslikke ja sotsiaalsete kriteeride vahel raskeid arutusi. Multikultuurilisus on hea innovatsioonil, aga halb sotsiaalselt. Neid küsimusi me siin pärast vaatame natukene täpsemalt, aga milles ütleme USA majanduse edukus suuresti seisneb selles, et töökollektiivid on kõik
multikultuurilised, multirahvuslikud ja see annab väga head koos hea täid tulemusi, tekib sünergia, komplementaarsus ja kõik muud kenad asjad. Ühiskonnale see ei pruugi nii väga hea olla. USA's on miljoni inimese kohta kõige rohkem advokaate maailmas ja kõige rohkem vange miljoni elaniku kohta. See ühiskond no, väga raskelt töötab, kui ta on nii multikultuuriline, multireligioonne. Nii et raskusi on palju selles osas. Siis tuleb arvestada niisugust asja majanduspoliitikas, et on vastuolu soovide ja võimaluste vahel. Ja soovid ja võimalused ei lange mitte kunagi ega mitte kusagil kokku. On vaja lahendada vastuolu inimeste piiramatute soovide ja ühiskonna piiratud ressursside vahel. Labaselt seletades ei võib ju olla soov muretseda uus Mercedes, aga äkki on võimalik muretseda vaid vana Škoda. Soovid ja võimalused mitte kunagi, mitte kusagil ei lange. Ja peame nagu lähtuma ka sellest, et majandus ja poliitika on vastastikku sõltuvad. Majandus sõltub poliitilisest otsustest. Noh, keegi ei kahtle, et majandus sõltub näiteks maksukorraldusest ja kõigist teistest seadustest. Aga poliitilised otsused sõltuvad omakorda majanduslikust olukorrast. Ja demokraatlikus riigis poliitikud peavad tahes tahtmata kodanike, see tähendab valijate, see tähendab elektoraadi soove arvestama, seepärast vastasel juhul satuks ohtu nende tagasi valima. Valijad hindavad ju võimul olevaid poliitikud suuresti just riigi ja ise enda majandusliku olukorra. Vähemasti on see niiviisi normaalsetes Lääne-Euroopa ja Põhja-Ameerika riikides, kus valijad piltiku töödes ei vaata oma taldrikuservast kaugemale, ei huvitab nende head. Nii et Lääne riikides töötud ja kodutud parem erakondade poolt ei hääle. Neil ei tule nagu lisustasse. Siis majanduspoliitika peab lähtuma sellest, et alati on olemas alternatiivsed tegutsemisvõimalused. Poliitika tähendab ju alati seda, et on vaja teha valikuid alternatiivsete tegutsemisvõimaluste. Ja alternatiivid tulenevad erinevatest gruppi huvidest. Inimeste huvid on väga erinevad. Ühiskondlike gruppide huvid on äärmiselt erinevad. Ja huvigruppe iseloomustab eelkõige soov maksumaksjatelt kogutud raha enda huvidest ümber. Vaadake! Aktuaalsed kaamerad ükskõik, mis õhtu. Kindlasti keegi jõllitab solvunud näoga kaamerasse ja nõuab, et maksumaks ja kogutud raha arvel teda toetuks. Kõik tahavad, et maksumaksedel kogutud raha nende huvides ümber jaotuks. Ainult see kunagine NSV Liidus välja mõeldud kommunismi ehitaja moraalikoodeks võis ülimalt naiivselt deklareerida, et inimene on inimesele sõber, seltsimees ja vend. Ilus, ilusad sõnad. Lääne majandus poliitika läht
no pigem tõsi asjas, et inimene on inimesele hunt. Aga riigi majanduspoliitika, poliitika üldse, peab kindlustama niisuse keskkonna, niisuse olukorra, et see hundikari saaks võimalikult, sõbralikult, vähemalt ilma verd valamata, koos eksisteerida. Inimesed ja sotsiaalsed gruppid ei pea üksteist ilmtingimata armastama, aga see miinimum nõue on see, et ühiskond saaks vähemalt ilma verd valamata eksisteerida. Poliitika on ju eelkõige kompromisside tegemise kunst. Ja majanduspoliitika esmane ülesanne on leida võimalikult suur kooskõla üksikuvide vahel ja tasandada vastuolust. Millega tuleb kindlasti arvestada on see, et majanduspoliitika väljatöötajad ja majanduspoliitika elluviijad ei ole oma otsustustes vaba. Nende võimalusi piiravad mitmed asjad. Esiteks nende endi pädevus. No, mõistus, haridus, kogemused. Piirab kehtiv poliitiline kord. No, demokraatia ja turumajandus seavad teatud raamid, mida on võimalik teha, mida ei ole võimalik. Ja huvigruppid, tööandjad ja töövõtjad, ametühingud, kes igades. Ja majanduspoliitika väljatöötajad ja elluviijad sõltuvad järgmistest ühiskondlikest otsustussüsteemidest. Väga tähtis on siin turg. Mis see turg on? Turg on tsentraliseeritud planeerimise ja otsustamise puudumine. Turul toimivad protseduurid annavad informatsiooni kaupade ja teenuste nappuse kohta või siis ülejäägi kohta. Ja annavad teada selle muutumisest ajas ja konkurents garanteerib, et kaupu ja teenuseid pakutaks turul odavaima võimaliku hinna. Aga kahjuks paraku ei loo turg tingimusi, mis kõiki asjaosalisi rahuldaks. Võib tekkida sotsiaalne ebaõiglus, mitte ei või, vaid kindla peale tekib sotsiaalne eba. On võimalik selline tootmine, mis minimeerib küll erakulutused, kuid mitte ühiskondlikud kulutused. Ja turg ei suuda pakkuda kõiki avalike teenuseid, sellest me räägime põhjalikumalt edaspidi. No tuleb arvestada ka niisugust tõsi asja, et turg kui inimtegevuse koordineerimise vahend maksab. Turg ei ole tasuta käes, turg maksab. Sest turutehingud on seotud küllaltki suurte kulutustega partnerite otsimiseks ja nende hindamiseks, tehingute sõlmimiseks ja nende tagamiseks ja siia alla maguvad nii turunduskulud kui ka konfliktide lahendamisega seotud kohtukulud. Et ainuüksi turumajandus edu ei garanteeri. Ega siis turumajandus ei ole ainult USA, Saksamaal või Soomes, turumajandusega Kesk-Afrika vabariigis ja Somaalias ja Palestiinas. See turumajandus
ei garanteeri, että kõik väga hästi on. Turumajandus ainuüksi ei garanteeri. Teisena on siinä kirjas demokraatia. Se on ka väga positiivne sellepärast, et otsustusprotsessi se loomustavad vabahääletusmehhanism, enamusprinsiip, valitsuse ja parlamentide piiratud võimuperiood. Aga demokraatial on ka hulgaliselt negatiivseid külgi. Tegelikult on demokraatlik riigikorraldus väga ebatõhus süsteem. Juba Bernard Shaw omal ajal kirjutas, et demokraatia on korruptiivse vähemuse valimine ebakompetentse enamuse poolt. Ja Saudi-Araabia põhiseadusesse on kenasti sisse kirjutatud, et riik ei vaja demokraatlikke valimisi, sest need tooksid võimule väheste kogemuste ja oskustega ebapädevaid inimesi. Noh, laske kas või silmade eest läbi meie riigikogu läbi aegade, seal on ikka igasuguseid poolearulisi laudaluppjaid on läbi aegade. Nii et kui arutleda majanduspoliitika arutleb, et valgustatud monarhia või siis valgustatud autokraatia, oleks vististi demokraatiast majanduslikult efektiivselt. Aga kahjuks ei ole mingit garantiid, et see samune monarhia või autokraatia just nimelt valgustatud on. Ja Winston Churchill on kunagi öelnud umbes nii, et demokraatia on kõige jaburam valitsemisvorm, milleni inimkond on jõudnud. Aga kõigest hoolimata peame sellega leppima, sest midagi paremat ei ole suudetud välja mõelda. Samuti võiks ju arutada selle üle, et kompetentne käsumajandus võiks olla turumajandusest efektiivsem, aga siin on sama asi, et see käsumajanduse kompetentsus pole millegiga garanteeritud. Kolmandane on kirjas bürokraatia. Kah väga positiivne asi. Bürokraatiat on vaja demokraatlikke otsuste ellu viimiseks. Bürokraatia võimaldab jagada keerukaid probleeme osadeks ja kasutada spetsialiste. Aga bürokraatia miinuseks on see, et konkreetne võim kipub alati koonduma ametnike kätte. Noh, riigikogus ikkagi need fraktsioonide nõunikud ja komisjonide nõunikud on ikkagi väga mõjukad seaduste tegemisel ja ka parteidesse palgaline aparaat ikkagi ruulib ja kui teil meie majas on vaja asju ajada, saada asju dekanaadi naistega ja direktorite abidega ja saab asi joonde ja ilma tädi heaks kiiduta ei kasva rohiga mitte ei kasva, aga asi korda, reaalne võim on alati ametnike käes. Ja mitmesugused läbirääkimiste süsteemid, näiteks tööandjate, töövõtjate esindajate läbirääkimised palkade üle, lobism, poliitikas ja mis iganes. Millele peab majanduspoliitika tähelepanu juhtima, on see, et ei saa tegeleda ainult meeldivate probleemid. Tavaliselt pole majanduses ja vist elus üldse valida hea ja halva varianti. Üldjuhul alati ja igal pool on valida mitme halva varianti. Ja kõige halvem on just selline poliitika, kus rasked, ebameeldivad, poliitiliselt ohtlikud otsused hoopis tegemata jäävad.
minu pärast kas või Eestis siin reisijate vedurauteel ja sellised asjad, millega noh, poliitilised ohtlik tegemata ja haldusreform ja sellised asjad. Keegi taha ebameeldivad asjadega tegelda, kaldudes natukene teemast kõrvale siit, ütleme Euroopa riikides, siseministri amet ja sotsiaalministri amet, noh, need ei ole väga nõutavad, kuna noh, sellises ametis on raske populaarseks saada siseministri ametis ja sotsiaalministri ametis. Siis majanduspoliitika peab seda arvestama, et teoreetiline ja praktiline majanduspoliitika erinevad. Miks nad erinevad? Konkureerivad erinevad majandusteaduslikud koolkonnad, mis annavad ka täiesti erinevaid soovitusi. Saate peaministriks, võite endale valida väga erinevaid nõunikke, kes annavad noh, väga vastandlikke soovitusi. Häda on selles, et uute probleemide lahendamiseks ei ole tihti majanduspoliitilisi seisukohti olemaski, sest sageli on raske, kui mitte võimatu leida ajaloolisi analooge. Kusagilt ei olnud õppida, kuidas sotsialismilt tagasi kapitalismile minna. No, prooviti, tehti, nii nagu osati. Ei olnud kusagilt õppust võtta, keegi polnud varem sotsialismilt tagasi kapitalismile läinud. Ja praktiline majanduspoliitika on sageli väga erineva mõju all, erineva surve all, mida teoreetiline majanduspoliitika ei arvesta või siis poleegi suhteline arvesta. Ja majanduspoliitika kandjatel, majanduspoliitilistel institutsioonidel on sageli hoopis teised huvid kui nendele, kui neile nõu andvatel majandusteadlastel. Mis on poliitikute mureks? Poliitikute mureks on esmajoones tagasi valimine, tähendab äälte arvu maksimeerimine valimistel, teatud valijarühmadega arvestamine, valimiseelsete lubaduste täitmine, oma valimiskampaania rahastatud soovide täitmine ja mis iga. Nii et poliitikute eesmärk tihti on erinevate vähemuste majanduspoliitilise tegevuse soosimine ja kust juures sellega seotud kulu püütakse siis jagada võimalikult märkamata valijate enamiku vahel. Ja sellise poliitika jaoks on siis kas tarvis vajalike meetmete ärajätmis või liigselt sekkumist. Ja mis on väga oluline majanduspoliitiliste küsimuste puhul, on see, et majanduspraktikas kujunevad perioodiliselt toimuvates valimistes tulenevalt nii nimetatud poliitilised konjunktuurid. Valitsus mitte ei stabiliseeri majanduslikku konjunktuuri, vaid hoopis toodab tsükleid. Ja lähtekohaks sellise tegevuse juures on aru saam, et valijad ei orienteeru valimistel mitte niivõrd üksikutele parteiprogrammidele. No kes neid loeb? Olete te parteiprogramme lugenud? Vaid orienteerutakse tegelikule momenti majandusolukorrale stabiilsetes arenud riikides eelkõige tööhõivele ja inflatsioonile. Ja häda on selles, et demokraatlik süsteem ei toeta pikaajalist planeerimist ja valitused ei saa mõelda kaugemale järgmisest valimisest.
paar kuud või kuu aega enne valimisi oleks äärmiselt rumal tegu seal midagi olulist kallimaks teha, ma ei tea, kütte või elekter või ühiskondlik transport või makse tõsta. No, seda tuleb kuskil aasta aega enne valimisi teha, selle peale unustavad ära, arvivad ära, aga kuskil kuu aega enne valimisi ei saa selliseid asju teha. Nii, jõuame vast kõige olulise majanduspoliitilise asja juurde, see on maksuraha kasutamine riigikohti. Selle võib tinglikult jagada kaheks, on tootlikud kulud, see tähendab kõigile vajalikud kulutused, infrastruktuur, avalik kord, tervishoiu ja haridussüsteem ja on mitte tootlikud kulud. See tähendab tulude ümber jagamine rikkamatselt vaeselt. Ja ratsionaalne valitsus püüab leida maksude ja riiklike kulutuste sellise kombinatsiooni, mis maksimeerib häälte arvu järgmistel valimistel ja sellega tagasi valimise tõene. Peate arvestama, mis elektoraadile meeldib või elektoraadi enam, selle tervele elektoraadile ei saa üks asi meeldida. Tuleb selline kombinatsioon valida, mis elektoraadi enamusele meeldib. Ja üldjuhul maksudel on neli eesmärk. Makse kogutakse avalike kulutuste rahastamiseks. Riik peab toimima. Ilma rahatada ei saa toimida, kuidagi viisi tuleb see riiki eelarvesse raha saada. Siis maksude kaudu muudetakse sisse tulekut ja rikkuse jaotust. Ümber jagamine rikkamatelt, vaesematele, töötavatelt, töötutele, töötavatelt, keskealistelt, noortele ja vanadele. Makse kasutatakse tasakaalustatud majanduskasvuks või majandussüklite silumiseks. Kõige lihtsamad väljendused, headel aegadel tuleb raha majandusest välja võtta, et majandus nii-öelda üle ei kuumeneks ja halbadel aegadel tuleb siis raha majandusse sisse panna, et tarbimist suurendada. Ja maksudel on ka oluline roll inimeste käitumise suunamisel. No, kõrge alkoholi aktsiis peaks vast joomist vähendama natukene. Nüüd hakkab ta tõusma 5% aastas. Kõrge tubaka aktsiis peaks suisetamist vähendama. Eesti on ainukene Euroopa Liidu liikmesriik, kus automaksu ei ole. Jürgen Ligi ütleb, et seda pole vaja, et me saame selle rahaga kütusse aktsiisiga kätte ja las sõidavad. Aga see automaksu sisse viimine võimaldaks näiteks Eesti liiklusregistris kustutada umbes 90 000 aianurgas seisvat või siis ammu varuosadeks lammutatud sõidukid. Autoregister ädaldab, et praegu pole ühtegi sunnimehanismi, mis sunniks neid ammu kadunud autosid registrist maha võtta. Nii, üks asi, mida te peate teadma, kuigi pooled ministrit seda ei tea, aga see on asi, mida te peate une pealt teadma. Mis on strateegia, mis on poliitika, mis on administreerimine. Strateegia ja poliitika ei ole üks sama. Strateegia tegeleb lõppeesmärkide valiku ja põhjendamisega. Vastab küsimusele, kuhu liikuda. Poliitika tegeleb tee valikuga praeguses situatsioonis strateegilise lõppeesmärgini. Vastab küsimusele, mida teha. Ja administreerimine tähendab lihtsalt poliitiliste otsuste elluviimist.
et strateegia ja poliitika ole sama. Strateegia näitab, kuhu liikuda, poliitika näitab seal, mida teha. Siis on riigi õiguslikud piirid, mis on konspektis ka kirjeldatud siit. Demokraatlik riik peab oma majanduspoliitikat ja mitte ainult majanduspoliitikat, vaid poliitikat üldse teostama seadustest lähtuvalt. Riigipoolne surve peab arvestama põhiseadust. Meil on seadusandliku täidesaatva ja kohtuvõimulause põhimõtte ja just need põhimõtted on Euroopale edu toonud. Vabaselt seletades, kuigi Riigikogu on rahva poolt valitud Riigikogu, noh, ei saa igaseid otsuseid vastu võtta. Riigikogu ei saa otsustada, et keegi tuleb praegu ja platsin pühakordil kolm üles puuma. No, kuigi ta on rahva mandaat, ta ei saa kõike teha. Ja kui ma kunagi ammustel aegadel veel tollases majandusministeeriumi juures ta tegutsesin ja tubaka reklaamiga lõigati näppu seal, keelati ära tubaka reklaame, siis pärast ikkagi selgitati, et seda ei ole võimalik teha ja põhiseadus ei luba seda ära keelata. Ja. Nii et nii ja naa, riigi õiguslikud piirid. Siis on üks väga valjeldav asi terves Euroopas. Reavaldkondade valitsusest suhtelise sõltumatuse põhimõtte. See on väga vaieldav küsimus. Arvatakse, et ühiskond on tunduvalt stabiilsem, kui valitsus ei saa kõiki institutsioone vähemalt mitte otseselt kamandada. No, esimene pretsedent Euroopas oli see BBC, mis on küll valitsuse sõike meediakorporatsioon, aga leiti, et valitsus teda ise ei juhi, vaid juhib niisugune nõukogudega. No minu pärast siit Eesti rahvusring äälingut ka ei juhi kultuuriministeerium, kultuuriminister, vaid neil on see nõukogu seal. Eesti Energiat, majanduskommunikatsiooniministeerium ei juhi otse, vaid juhib läbi nõukogu. Selle üle vaieldakse, kas see peab niiviisi olema ja kõik see haigekassa nõukogusüsteem. Ja. Asi on mõnevõrra vaieldav, aga arvatakse, et siiski nende vabadus on natukene suurem. Vabadus pole nii väga piiritud, mind on paari nõukogusse võetud ja paarist nõukogust valesti hääletamise eest välja visatud ja noh, ega sa siis nii väga sõltumatu ka ei ole, aga sinu nõukogust välja peksmine võtab mitu kuud aega, nii et nii ja naa küsimus on suhteliselt vaieldav. No emissioonipank näiteks peab olema valitsest sõltumatu ja ta ka Euroopa riikides on välja arvatud Suur-Britannia, kus ta on formaalselt rahandusministeeriumi haldusalas. Eesti Pank valitsuses ei allu, vastuolu Eesti Panga ja rahandusministeeriumi vahel see on süsteemi sisse programmeerinud. Ükskõik millised persoonid seal ka istuvis, kahe institutsiooni vaheline vastuolu on süsteemi sisse. Kindlustus ja pangandustegevus, kommertspangad peavad valitsuse kontrolli alt väljas olema, muidu valitsusel tekib soov seal maida enda tuletõrjujaid ja sõjaväelasi ja põllusaake kindlustada odava hinnaga ja sundida panku andma laenu valitsusel oluliste projektide jaoks, konkurentsi kujunud ja kõik need riigihanked ja kohalik omavalitsuste hanked ja riigi ettevõtete hanked. Aruandlus ja statistika. No ütleme nii, statistikaamet on rahandusministeerium andlusalas tunduvalt lõhvemalt kui seesamune maksu- ja tolliamet. Maksu- ja tolliametit käsutatakse väga otseselt, statistika amet, noh, on
on nagu sõltumatuna. Ei saa nii, et peaminister ütleb, et tema arvates on majanduskasv siiski suurem kui statistika, et rehkendab ja annab suunisseid. No see on umbes nii nagu kohtuga on. Kohtud on ka ministeeriumi haldusalas, aga noh, nad ütleme sõltuvad ministeeriumist seal katusremondi asjus, aga nende kohtu asjade osas nad peaksid siiski sõltumatud. Nii. Ja luvast selle maksevõime ülekandmise juurde. Kui parempoolsed me ka ei oleks. Tänapäeva Euroopa Liidus riik peab paratamatult hoolitsema nende eest, kes ise enda eest hoolitseda ei suuda. Ja veel hulle, riik peab hoolitsema ka nende eest, kes ise enda eest hoolitseda ei taha. See on velu. Tuleb hoolitseda nende eest, kes ei suuda enda eest hoolitseda, ja tuleb hoolitseda ka nende eest, kes ei taha enda eest hoolitseda. Nüüd kõikides arenud riikides rakendatakse sissetulekute tagamise poliitikat, mis eeldab maksevõime ülekandmist. Esiteks töötavatelt inimestelt töötutele, tervetelt haigetele, tööealistelt noortele ja vanadele, rikastelt vast. Tuleb võtta neilt, kellel on, ja tuleb jagada laiali puudust kannat. Põhimõtteliselt, teoreetiliselt on siis kaks rikkuse ümberjagamise võimalus. Esiteks on ümberjaotamine pärast kasumi tekkimist. Juba loodud tulude ümberjaotamine toimub siis jõukamatelt vaesematele, kas maksusüsteemi vahendusel või muude poliitiliste. See on suhteliselt lihtne ja teostatav. Ja on ümberjagamine enne kasumi tekkimist, kus vaestel antakse võimalused endale ise elatist teenida. Ja enamasti toimub see tootmisvahendite eelkõige maa omandi ümberjaotamise teel ja uute töökohtade loo. No see on keeruline variant ja kuidas seda tänapäeva Euroopas teha. Maareformi nagu ei ole plaanis ette võtta ja ega kui see tööd tule ka ektar maad anda, kas ta ennast sellega ära toidaks, siis ilmselt need ajad on möödas. Ma pole ka kunagi päris hästi aru saanud, kuidas riik neid töökohti looma peaks. Avalikus sektoris on töökohti niigi liiga palju ja erasektoris loovad töökohti ettevõtjad, nii et ilmselt riik saab neid oma seadustega soodustada. Ja kui üldse veel selle ümberjagamise juurde tulla, siis tugeva sotsiaalse suunitlusega majanduspoliitikat ajavates, noh, Taanis, Rootsis, Soomes, riik jagab ümber umbes poole SKP-st. Liberaalse majanduspoliitikaga USA, Austraalia, Suur-Britannia jagavad SKP-st umbes ühe kolmandiku ringi. Eestis on see näitaja natukene üle kolmandiku olnud viimane protsent, mis on meelde on jäänud, on 34,3, et natukene üle kolmandiku jagame ringi. Ja muidugi see tulemus ei sõltu mitte ainult sellest ümberjagamise protsendist, vaid SKP absoluut suuruses. Nii et no, kuigi USA jagab protsentuaalselt ümber vähem, siis no,
sellest jätkub, et jooksed teravad sotsiaalprobleemid ära lahe. Nii. Ma eelnevalt lubasin, et sest avalikest teenustest me räägime. Räägime nagu põhjalikumalt. Ja asi on selles, et turumajanduse tingimustes me saame enamiku hüvesid. Saame erafirma enamiku hüvesid. Ja ükses juhul, kui turg ei taga mingi hüve tootmist ühiskonnale vajalikul hulgal, siis on õigustatud valitsuse poolese. Ja see sõltub suuresti sellest, kui suur on hüve ühiskondlikkuse aste. No, siin võib rääkida sellised asjast, et puhas õhk ja ilus maastik, joogivesi, korras linna tänaval, nakkushaiguste leviku tõkestamine, mis iganes. Mida suurem on see hüve ühiskondlikkuse aste, seda vajalikumaks ja seda vältimatumaks teetakse valitsuse sekkumist selle toomisse. Miks? Sellepärast, et sellise puht ühiskondliku kauba tarbimisest on väga raske kedagi kõrvale jätta. No mis me siis keelame siit puhast õhku hingata või korras linna tänaval jalutada või selle tarbimist on kole raske kedagi kõrvale jätta ja selle pärast, et ei saa kedagi kõrvale jätta, et kõik seda tarbivad, ei saa ühiskondliku hüve tootmist finantseerida selle konkreetsete tarbijate vabada. No me ei saa nagu nõuda, või no tehniliselt ei õnnestu nõuda saalt tasu puhta õhu hingamise eest. Ja kui sellise ühiskondliku hüve tootmist vajalikuks peetakse, siis raha selle jaoks tuleb saada mitte konkreetsete tarbijate vabatahtlike maksete, vaid üldkohustuslikke maksata. Ja selles valdkonnas on väga palju vaidlus. No, kas haridus ja tervishoid on avalikud teenused või erateenused? No, haridus on meil poolelisti avalik teenus, poolest erateenus. Tervishoius ka erateenuste osakaal tõuseb. Kas eravanglaid lubada? Suurbritannias on eravanglad olemas. Asutate eravangla, pakute riigile teenust vangide kinni pidamisele. Põhimõtteliselt on võimalik asja isegi arutada. Politsei ja turvavirmade suhted ei ole mitte kõige soojemad. Eradetektiive politsei ei salli. Nii et asi on võrdlemisi vaieldav. Kas kiirabi võiks erakiirabi olla? No, asju ei saa absurdini ajada. No, raske on ette kujutada põleva maja peremehe läbirääkimise tuletõrje komandoga. Tulekahju kustutamise hinna suhtes. Ja siit Peipsi järvelt juba nende kalastajate päästmisel on ju pretsedent olemas seal. Mees nõudis kirjalikku tõendit, et selle päästmise eest raha ei nõuta alles siis, kui saad tõendi sai nõustusta kopterisse tulema. Et asi on vaieldav, asi on vaieldav.
No kui siit juba läks jutt selle samus avalike teenuste peale, siis võibolla lühidalt räägime kõrghariduse rahastamisest, kui no, loodetavasti auditooriumi kõige rohkem huvitavast küsimusest. Kuidas see praegu olukord siis on? Praegu, vähemasti siin, järgmise aasta 1. septembrini on segasüsteem, on riigieelarvelised õppekohad ja riigieelarve välised õppekohad. Riigieelarvelisi õppekohti on siit olnud kuskilt 6400 riigis, ülejäänud on siis riigieelarve välised. Kogu aeg on kurdetud, et Eesti kõrgharidus on alarahastatud, lisaks veel vilet stipendiumide ja õppetoetuste süsteem. Ja suurusjärgud on siis sellised, et aastatel 2008 kuni 2011 tuli riigieelarvest umbes 2 miljardit krooni, no see on kuskil 130 miljoni euro ringis, ehk 1,4% SKP-st. Ja õppemaksudest lisaks tuli 650 miljonit krooni, ehk 42 miljonit. Riigieelarvest siis 1,4% SKP-st, mis on üle keskmise Euroopa Liidu tasemest, need protsenti üle kurta ei saa. Siis pidevalt räägitakse sellest, et see vilets rahastamine, et see tingib kõrghariduse soovitust madalama kvaliteedi ja uued ebasoovitavad nähtused, et tudengid on sunnitud korraliku täisajaga õppimise asemel töötama. Häid õppejõude on raske tööle saada, infrastruktuur on vilets. Keeruline tegutseda valdavalt õppemaksut haridust pakkuvate Euroopa Liidu riikide naab. Ja küll Suur-Britannias on ta enavasti tasuline siin paljudes riikides praktiliselt tasulist kõrgharidust pole. Siis Eesti üliõppilasrände bilanss on 1/4, tähendab välja läheb 4 korda rohkem kui sisse tuleb. Meil on kõige rohkem välistudengeid, meil peaks see praeguse seisuga üle 300 välistudengi olema. Üle 300 palju on. Nii, millised on siis nagu võimalused selles kõrghariduse rahastamise osas? No, tasuta kõrgharidust ei ole olemas, keegi peab ikkagi maksma, et õigem oleks rääkida siis õppemaksuta kõrgharidust. Ja põhimõtteliselt on siis võimalikud järgmised rahastamisviisid. Esiteks, kas kõik maksumaksjad läbi riigieelarve, seega oleks siis kõrgharidus avalik teenus. Teiseks, kõrghariduse omandajad ja nende perekonnad oma tuludest, säästudest või õppelaenudest. Kolmandaks, kõrghariduskassa, millesse teeksid oma palgast makseid riigikulul kõrghariduse omandanud, see tähendab kõrgharidus järelmaksuga. See oli siis endis haridusministri Tõnis Lukase ettepanek või siis mingisugune segasüsteem. Nii et noh, kas kõrgharidust peaksid rahastama kõik maksumaksjad läbi riigieelarve, et siis kõrgharidus oleks avalik hüve? Kena ei oleks, ühiskond peab jätkusuutlikuks püsimiseks kindlustama bioloogilise tööjõu ja sotsiaalsete suhete taastootmise. Ja võiks ju ka öelda, et tänapäeva tipptehnoloogiale, tippteadmistele orienteeritud maailmas löövad kõige paremini läbi noh, igakülgselt haritud rahvad ja pikaajalise majanduskasvu üheks oluliseks eelduseks on investeerimine haridusse
Ja kõrgharidus on arvenenud tööstusriikides siiski normiks kujunenud. Kui vaadata asja väikese rahvusriigi mätta otsas, siis väikeste rahvaste jaoks on emakeelse kultuuri ja emakeelse hariduse säilitamine ja arendamine põhiline oma riikluse eesmärk üldse. Tähendaks ju oma keelest loobumine, oma kultuurist loobumine väikestele rahvastele, konkreetse etnilise koosluse ajumist. Ja vast see määrab ka avaliku sektori suure osakaalu, suure osatähtuse suhteliselt väikeste Euroopa maade hariduselus, teaduses ja kultuuris. Siis on sellised asjad lisaks majanduse ja kogu elu keerukamaks muutumisele. On kõrghariduse riiklikul finantseerimisel paljudes riikides, mitte Eestis, aga paljudes riikides, eriti Prantsusmaal, poliitilised põhjused. Valitsused ei soovi, et tööturule tuleksid liiga noored, madala kvalifikatsiooni ja nappide elukogemustega inimesed. Kardetakse, et nad võivad ebaõnnestuda, elus ja ühiskonnas pettuda ja kõiksuguste äärmusrühmade mõju alla. Õppigu parem ülikoolis või teenigu sõjaväes. No kes terves maailmas mässavad? Ikka noored inimesed, kellel ei ole perekonda, lapsi, ei ole siuksi, ma ei tea, eluaseme laenu ja autoliisingut ja selliseid asju ei ole. Pangalaen alati distsiplineerib inimese ära. Pangalaen distsiplineerib alati inimese ära. Kui teil on eluaseme laen ja autoliising ja naine ja laps ja siis on, te olete ära distsiplineeritud teie naljalt tänavale autosid põletama ei lähe. Eriti Prantsusmaal on riiklik poliitika, et noored tuleb ülikoolis hoida, et nad ei demonstreeriks. No kas kõrghariduse eest peaksid maksma õppijad ja nende perekond? Haritud inimeste teenis on oluliselt suurem, seega on kõrgharidus tasuv investeering. Ka siis, kui õppimise ajal saamata tulu sisse arvata. Ja riikliku kõrghariduse eest tasuvad kõik. Ka need, kes ei pääsenud ülikooli, kes üldse ei proovinud ülikooli pääseda, kes ei jõudnud isegi keskhariduseni, maksavad kõik, kasu saab vähemus. Massi kõrghariduse puhul võiks öelda osa. Maksavad kõik, kasu saab osa. Põhjalik makroökonoomiline analüüs muidugi näitab, et haritud inimestest saab kogu ühiskond kasu sellest räägime kiinni. Ja mis on välja tulnud Eesti kõrgkoolides õppijate ja mitteõppijate sotsiaaldemograafilise tausta analüüsimisel on selgunud vähemasti meil siin, et tasuta reekohtadel õppijad tulevad keskmisest jõukamatest peredest. Teiseks need, kes maksavad kõrghariduse eest ise reekohtadel õppijad, tulevad vähem jõukamatest peredest. Ja kes kõrgharidust üldse ei saa, siis pärinevad veelgi vaesematest peredest. Võiks siis teha sellise järelduse, et vaesed subsideerivad rikaste vanemate laste kõrgharidust. See tendents vastab alguse juba algkoolis, põhikoolis, keskkoolis, gümnaasiumis,
kuna on se differentseeruminen, kihistuminen eliitkoolide näol. Eliitkoolides pääseb valdav osa lõpetajatest kõrgkoolide reekohtadele, tavakoolidest vähesed. Kuigi ma ei absoluutiseerisi, no viimast aastate priimused on olnud ka Käina gümnaasiume, Kuhja gümnaasiume, Vindi Pajuste ja mis iganes, aga no üldiselt ja Tallinna reaalkoolist tulnud vist kõik said reekohtadele. Et üksik isikule loob kõrgem haridustase nagu eeldused kindlamaks positsiooniks ühiskonnas, kõrgemaks sisse tuleb ning kindlasti toetab inimeste kohanemisvõimet kiiresti muutuvas maailmas. No sotsioloogilised uuringud on näidanud, mida rohkem kauem on inimene koolis käinud, seda vähemalt töötuks jäämine, kus juures imelib küll ükskõik, mida ta õppinud on. Ükskõik, mida õppida kauem on koolis käinud, seda väiksema tõenäosusega jääb ta töötuks. Nii et kõrgharidus omanud inimene on nagu saanud targemaks, õppimis- ja kohanemisvõimelisemaks, loonud eluks vajalikud sotsiaalsed võrgustikud, leidnud parema abikaasa või elukaasa. Ma siit päevaste loengul olen ikka öelnud, et kenadused, et uskuge mind, et kutsekoolides on poiste valik veel niru. Nad on minuga nõus olnud. Ja selline inimene suudab kiiresti muutuvas maailmas oma eluga paremini hakkama saada. On ka selline asja, et kõrgharidusega inimestel on keskmisest pikem eluiga ja parem tervis. Üks arv, mis mind isegi esimesel tutvumisel ämmastas, kõrgharidusega mehed elavad Eestis 13,5 aastat kauem kui põhiharidusega mehed. 13,5 aastat. Juhu nad teevad vähem tervist kahjustavad tööd või elavad tervislikumalt või satuvad harvemini õnnetustesse või naiste puhul on ka vahe olemas, aga see on väiksem. Meiste puhul on 13,5 aastat, mis on noh isegi üllatav. Siis see kõrgharidus kasvas oli endise haridusministri Tõnis Lukase idee oli, ega seega on parem maailmas olnud, seda on Rootsis kasutatud, Austraalias kasutatud, võibolla veel kusagil. Et kuigi see praegu on päevakorrast maas, see võib päevakorda tulla. Ja on räägitud ka mingisuguse segasüsteemi kasutamisest. Ma eelnevalt ütlesin, et haritud inimestest saab kogu ühiskond kasu. Kuidas ta saab esiteks maksutulud? Haritumad inimesed on rikkamad ja maksavad riigile rohkem makse. Samuti saab kokku hoida toimetuleku toetusi ja muid sellelaadseid kulusid. Ja teiseks on produktiivsed tulud. Sellepärast raske on ette kujutada uute teadmiste ja tehnoloogia rakendamist üldise kõrge haridustasemeta ühiskondades. Tekivad need ülevoolu efektid, see tähendab produktiivsemate indiviididega koos töötamine tõstab ka teiste indiviidide tootmist. Ja siis kolmandaks üldised sotsiaalsed tulud eduka ühiskonna. Üheks eelduseks on ju ühiskonna sidusus ja teatud ühised väärtused.
ja arittud inimesed on reeglina ühiskondlikult ja poliitiliselt aktiivsed. Seetõttu arvatakse, et riik peaks katma vähemalt selle osa indiviidi hariduskuludest, millise osa kõigist tuludest moodustavad välistulud, tähendab teiste indiviidide kasu. Ja mitmed majandusteadlased on sellisel seisukohal, et eeltoodust lähtudes peaksid maksumaksjad läbi riigi eelarve katma 1/3 kõrghariduse kuludest ning õppijad ja nende perekonnad veerand, nagu on tehtud selliseid rehkendusi ja arvatud, et nii see on. Aga ehk on ka see õppemaksuta kõrgharidus nii-öelda isetäituv unistus, kuna üliõpilasi jääb demograafilistel põhjustel paratamatult vähemaks. Keskharidus omandanud on aina vähem ja kuna valitsus on väljendanud selget soovi rahastamise taset hoida ja kasvatada, siis nagu võiks arvata, et lähiaastatel on järjest rohkem neid üliõpilasi, kellel on võimalik õppemaks. See oli nüüd nagu siis üks valdkond nende avalike teenuste osas. Ja lõpetame nende avalike teenustega või õigemine läheme nüüd terve avaliku sektor. Ja tuleb täiesti rahulikult lähtuda sellest, et avalikus sektoris käivad asjad teistmoodi, kui nad käivad äris. Äris on asi väga lihtne. Eesmärgiks on kasu. Ükskõik, mida te ei räägiks, ükskõik, mida te ettevõtte missiooni sisse ei kirjutaks, eesmärgiks on kasu. Küsimus on meil selles, kas te tahate kasumi kohe kätte saada või olete te valmis 20 aastat ootama siit brändiväärtust tõstma ja aktsiaväärtust tõstma ja turgu laiendama. Aga eesmärk saab olla üks kasu, muidu pole mõtet äri teha. Ja kahjumiga töötav ettevõtte saab likvideerida. Kui ettevõtte kasumit ei anna, saneerida nagu kahvi oskaja ei saa ja tuleb ära lõpetada kahjumiga ettevõtet, pole kellelegi vaja. Aga kahjumiga avaliku teenuse osutamist üldjuhul lõpetada ei saa. Nii nagu perekonnase jutumärkides vallandata halvasti õppivad last või nii nagu vähemalt osa naisi jätta maha madalapalgalist meest. Ja võib ju rehkendada posti teenus paljudes piirkondades annab kasumit, aga me ei saa posti teenust lõpetada. Vaadake, Tallinna mägedel tahavad mitmesugused erafirma posti teenust osutada, aga äädemeestel ei taha ükski erafirma osutada. See on, riik peab seda üleval pidama. See on kahjumlik tegevus, aga seda tuleb teha. Ettevõtte reformimine on siis põhimõtteliselt lihtne. Omanik otsustab. Omanikul on alati õigus. See ei kuulu arutada. Omanikul on alati õigus. Võtmeisikud vahetatakse välja. Kes on reformide vastu? Kes ei kõlba ettevõtet reformida? Kes ei kõlba reformitud ettevõttesse tööle? Lastakse lahti. Tähendab ei lasta lahti, vaid koondatakse vastavalt. Neile makstakse koondamistasu ja soovitatakse leida endale rakendust mujal. Korralikas asutus, personaaljuht kingib kruusi ja ütleb, et mujal on teist kindlasti rohkem kasu. Ka valitsus ei saa teisiti mõtle, eriti rahva poolt valitud poliitikuid koondada. Oppositsiooni poliitikule pole võimalik koondamiskompensatsiooni peo peale laduda ja soovitada tal leida rakendust mõnes teises riigis.
ja targa Namiibias oleks teist tuntunut rohkem. Ei ole võimalik. Nüüd avaliku sektori reformimine eeldab hoopis kompromissi saavutamist ratsionaalsuse ja ühiskonna eri rühmade huvide. Avalik sektor ei saagi ratsionaalne olla nii nagu see ärimees asjast arust. Osa töökohti on seal paratamatu, sotsiaalsed või poliitilised. Avalik sektor ja demokraatlik riik üldse peab oma asju erinevat ettevõtetest ajama avalik. Avalikus sektoris peab otsuste langetamine olema läbipaistv. Kuigi see ei pruugi üldsegi majanduslikult efektiivne olla, kabineti vaikuses on põhimõtteliselt võimalik langetada hulga efektiivsemalt. Aga avalikus sektoris peab olema läbipaistv. Nüüd avalikus sektoris tuleb koos töötada erinevate koalitsioonipartnerite poolt ametisse pandud, tihti uskumatu ebakompetentsete poliitikat. Ettevõttes üldjuhul, no, kui on see mitmeliikmeline juhatus, siis no, ei panda juhatusse inimesi, kes üksteist silma otsas ei saa. See võib mõnel erand juhul olla, kui seal omanik või seal nõukogu või tahab need ükse vastu välja mängida, aga üldjuhul seda ei peeta vajamiks. Aga kui te saate linna peaks, siis peate asetäitaks abiks, kuidas neid kusagil nimetatakse, võtma koalitsioonipartnerisid. No, üks konkreetne poliitik, kes linna peaks sai, see oli väga šokeeritud, pakuti talle asetäitja kandidaates, et see on ju loll. Selgitatele, et muidugi on ta loll, aga ta on koalitsioonipartneri abi linnapea kandidaat. Tähendab, siin on täiesti teistmoodi. Tuleb töötada erinevate koalitsioonipartnerite poolt ametisse pandud poliitikud. Ja avalikus sektoris esineb tihti majanduslikult ebaefektiivne killustumine, sest igal parteil on vaja kas või pisikes pürski riiki, mida valitseda, selleks, et saaks seal nõunikena palgal hoida parteitöötajaid ja aktiviste ning kasutada hoonet partei peakorteri filiaalina ning valimista. Nii et kui kunagi Jüri Mõis sai Tallinna linna peaks, siis ta ütles, et avalik sektor peab olema sama efektiivne kui äriettevõtte. No kahjuks on see võimatu, tähendab, avalik sektor ei saa nii efektiivne. Lõpetame nüüd selle samuse avaliku sektori ära, kas meil ongi aeg vahelda. Teeme vahe, on õige aeg.